Comteco te invita a participar de la caravana ecológica de reforestación de Incachaca. Recuperemos la naturaleza. Este viernes 27 de septiembre usted y su familia disfrutarán del Parque Ecológico de Todos los Cochabambinos, donde podrá plantar un arbolito de pino, además de conocer los atractivos naturales de esta zona. Inscríbete en el 6º piso de Comteco. La partida de los buses será el 27 de septiembre a partir de las 8 de la mañana en la puerta de tu cooperativa. Comteco está en ti.